tidur sering ngorok, berhati-hatilah, itu beban bagi jantung. Banyak yang beranggapan ngorok alias mendengkur adalah hal yang sepele. Kalaupun terganggu, sebatas karena berisik dan membuat partner tidur susah terlelap. Padahal ada resiko yang jauh lebih serius dibandingkan suara dengkuran. Para ahli menjelaskan bahwa ngorok terjadi karena pangkal lidah menutupi jalan napas, biasanya karena tidur terlentang. Tertutupnya jalan napas berdampak pada ventilasi atau pertukaran udara buruk menuju paru-paru. Itu tidak bagus secara berkepanjangan, oksigennya kurang, pembuangan CO2-nya juga tidak bagus, jadi sebenarnya itu beban ke jantung. Namun ngorok tentu saja bukan satu-satunya penyebab jantung bermasalah. Kualitas tidur yang buruk misalnya karena kelelahan berdampak pada tekanan darah tinggi yang disebut nocturnal hypertension. Tidak ada yang tahu hari biasa kita tidak mengalami darah tinggi saat diperiksa, tapi ternyata pada saat tidur ternyata darah tinggi. Tapi tidak ketahuan karena tidak diperiksa. Walau tak ketahuan, hipertensi saat tidur sama-sama bisa memicu stroke. Risiko gagal jantung juga bisa terjadi karena pola tidur yang buruk. Itulah sedikit informasi tentang bahaya ngorok untuk jantung. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Jangan lupa klik like jika menyukai video ini dan klik subscribe atau langganan jika ingin mendapatkan video terupdate. Anda pun bebas berkomentar di video ini dan sampai jumpa di video selanjutnya.